What's up, guys? How una dey? Una papa. No be me talk am o. Na Wizkid talk am o. Well, it's your boy again, Adams Link, and I have my honorable co-host here. Celebrity local man. Okay, guys, before we jump right into the topic, I want to, guys, for those of you who are, you like bombastic side eye take dey look us. Na Adams Link, month don end o, how far, how far? We never see anything. We never see anything o. We have compiled the list. This is the list, and I'm going to post the video short on my short on Adams Link. Then you guys will go and check it out. And please, there's a format on how you guys will drop your account number. Drop your account number below the short, please. Below the short, please. Below the short, please. This is the list, so I'm going to post it. So that being said, let's jump right into the matter before una go dey curse my papa. Say Adams Link, where our money? Where our money? Where our money? The money is there. The money is there. Well, that being said, let's jump into Wizkid papa matter. Yeah. So yesterday, of course, una don first know Wizkid. If you want insult person, na papa. I don't know whether him papa abuse am when he small. Wetin happen? It's a, he no get love of father, the way I say am, because he appreciate mother, he appreciate mother more than father. He no fit talk say una mama. Why they only dey say una papa? Maybe the man was So yesterday, Wizkid talk say he post, he tweet something online, said, "Money don't buy love." That person come go meet am say, "Boss, boss," he say, "Boss, I disagree with you, Baba." Wizkid there, that one na your papa business. The guy too dey harsh. Well, na normal, but people were not so happy. If you check under the comments, say, "Ah, this guy no insult you." No insult you. This guy say, "Boss, I disagree." Eh? What was it? Na your papa business. Ah, ah. Why you dey always like to dey curse people papa? It's the guy dey, maybe how they call am na switch mode, or how they call it in English? Swing mode. Swing mode. Mood, maybe na that wetin dey disturb Wizkid be that, because sometimes the way wey the guy just dey answer people, they dey arrogant sometimes. Because wetin that guy talk there, me I no see anything bad in it. Based on, boss, me, boss, I disagree with you. He say money cannot buy love. The guy say, "Boss, oh, I disagree with you." I say, Even me, I disagree. Me, even me, that one na your papa. Even me, I disagree with you. That one na your papa business. Money can buy love, oh. Money can buy love, better one. Don't, no go whine yourself, oh. You dey whine. You wan whine Jesus. Money can buy love. Money can buy love. Better one. Better. Let me tell you how money can buy love. Yep. Law can make money buy love. For instance, you know, they'll talk say, okay, if even though you dey spend on that old woman or that fine girl, or that fine girl, dey spend on her, the day make you koko hold, you no come fit dey waka again, the girl go abandon you. That one dey now. Law fit make money buy love. It can be written document say, if I grow old and this girl stop giving me affection, stop taking care of me, there is no dime for her. She'll take care of you till you die. And even if I die at the age of 70 something, make you get come kpai you, come die at the age of 70 something, until 100 years, until I reach, people say, until I reach 80 years, now that girl take dey liable to inherit anything from me. Or 100 years. That girl go pray make you live long. Law can make money buy love. But who get one, who get patient for that time? Money. No get go get patient for that time. Billionaire go make you, abeg. Say as I dey young, yes, say I be 25 year old girl now. Come marry something. I come marry like 50 years old man now. The man come say I must, if he reach 80, 85, if he kpai before I fit get. Anything, yeah. Bros, Nigeria girls no get patience again. Girls of now, they no get that patience again. No be girl dey, wetin girls dey do now, make dem no go get patience for that one. You know patient wey dey talk, we are talking of patient almost 30 years patient. Okay, then e go there now. That means Bros, as e dey hot, na girls dey find these days. Abeg, e Girl no get that patient. I get your point too. They go do am. Bro, e go. No be say they no go do am, but they dey very light. Then person dey go abroad, go do ashawo for years. Ashawo na daily pay now. You know say any day, anyhow wey e be. Daily pay of course. Wait first now. Anyhow wey e be. Daily pay of coins. The year. Wait, wait, wait. You are talking about daily pay of coins. Coins, yeah. You are talking about a billionaire wey go drop for house, and you are using flashy cars. You dey travel everywhere you want. Okay, now you are talking. Okay, you get access to all those things. Access to all those things. Okay, okay, okay. Now I get it. Okay. Me, I think na after the man die. You come dey live like slave. Okay, now I get your point. Money can buy love. No, money dey buy, money can buy love. Money fit dey buy love. So maybe na Wizkid go go ask if na papa business be that. E get, as Nicki Minaj dey like that, e get how much wey I go offer am, she go marry me. No, Baba, she no go marry you. Baba. You no see the guy. Everybody, no, everybody get price. You no see the guy make Nicki Minaj marry. E come be wetin? Which guy marry? Wetin go happen to the guy? No, no, which guy marry? I don't know by name, but I know the guy. You know the guy. Go, go. Why I no know the guy? Which guy? Which guy? I don't know by name. Okay, you know history. Okay, wetin be the guy history? You know the guy history. But you know wetin? For all the rappers, for all the people make the find Nicki Minaj for industry. Yeah. He don go marry. He go marry him old time boyfriend. Make he know when he small. The guy said they even convict her for rape. Convicted rapist. Make he no get dime to his name, na go marry. You know wetin I mean? You know why I say Nicki? Wetin I mean be say use other person, no be Nicki Minaj. She's human being. I no agree. You know why I mention me? Everybody get price. Because people dey call for Nicki, be that. Bros. Many people call, but e no gree. Everybody. E still go back. No, if na person may be like say Nicki Minaj marry person, be like say e be a standard, eh? I for agree with you. Okay. But person went back of all the big, big guys. He go, he went back. He go back to, back like, go, not the only thing say na based on say they know each other. The guy is a convicted rapist. They register him name. So then you na true He no fit travel out of a state in that particular state wey they dey. Yeah, seriously? Yes, go check the guy history. They get try for that shit. Wetin I mean be say, and they get one pikin now. Wetin I mean be say, wetin I dey try to go talk be say everybody get price. There are some girls, make they like dey in control. No matter wetin happen, so your money no go entice them. They'll get money, but they no go like. Na person like Nicki Minaj, they like make guy dey under am. So you mean say that guy dey under am? Who come go dey under anybody? Ah, the guy never talk. The guy no dey able to do interview sef. I will never be poor. Well, but then again, there is a story from Basketmouth. There's a story from Basketmouth. Okay. He said about Wizkid. I don't know whether some of you don hear this story. He said, all this talk about Wizkid being rude will always be funny to me. 2014, I had my show in Lagos and I really needed Wizkid to perform, and I was willing to pay him anything. I contacted him and he told me not to bother about paying him. He promised to come and surprise guests and put up a show for free. 3 days to the event, Wizkid called me that he won't be able to show up 'cause a very important family emergency had happened. I was really heartbroken. But I just had to accept the reality. 35 minutes after that call, Wizkid asked me to contact any Nigeria artist I would like to book for the event and get back to him with the bill. I quickly contacted Lil Kesh, KC, Yemi Alade, and Phyno. The bill was about 40 million naira, and Wizkid cleared all of it. Man, I thought I was dreaming. Wizkid is not the guy social media kept trying to make you all believe he is. But Basketmouth agreed you. Person wan go perform for you. He go tell you say go, you go carry four artists. Na greedy man. Na greedy man. But that aside though, Wizkid, we praise am, we dey praise am now. No issue. We dey praise am in a way that, oh, e dey reserved and quiet. Yeah, e dey reserved and quiet. Until when e start this papa, Papa, mama. Papa matter. Papa matter. Your papa. Your papa, all of you na papa. Your papa don chop. But na papa don chop. It can be kind now. Maybe e just catching cruise though. So as long as if he's catching cruise, we too can also catch cruise as well. Yeah. You understand? If you say your papa, we go say your papa too. Or maybe me, I just say maybe Basketmouth get luck for inside. Yeah, get luck. Because you know, you get how some people go dey. Wey be say you personally to get something from them will be very difficult. No, not everybody I go give to. Yeah. So when you are lucky, you are lucky. To me, yourself, you get people be like say you no fit ever give. Yes, now. You know them, but you no fit give the kobo. To me, I believe say Basketmouth is lucky because Wizkid wey me I know, no be say no dey give out o. No, see, let me tell you, people wey dey close to Wizkid personally. Okay. Personally, they no dey joke with Wizkid. No, that one dey. You no go see any guy wey dey close to Wizkid talk to Wizkid anyhow. That one dey. That one dey. Because the guy dey generous, so that one dey. No reason am, e dey very, very, very generous. The little me I know. No be the one wey dey brag, dey show off, dey show. Forget o, Wizkid dey generous o. How many people you don come outside say give am? Go ask their SARS and all those people. Go ask their Mr. Easy. All the other people wey dey here, we dey ask them. Which one? Other people wey dey here, we dey ask them. Which one be that? When you hear, when you give out, we go come out, we go know. But they try, sha, they try. As far back as 2014, at least, maybe I say dollar still dey low. That means this guy spent like 200 and something thousand US dollars. Dollars. 40 years. But Basketmouth, e dey greedy. E dey greedy. Big up to Wizkid, but your papa too. So thank you guys for watching. Catch you next time. Peace.